To neli non Karbi Anglong a Bruce Lee pulo, nanglitum si Bruce Lee pu amen tu dei, lasi alangli ke Terang sangho non neli ko-an chepaduk le, laso Bruce Lee Terang sangho aphan non neli ahem an damji, lasi jongsi kompai do te neli alangphan chetong nangpo, lapen itum chingki chethan nangpo dei, laso Bruce Lee abang ke lam dam ningje thek hoi hoi, kepachelai he ta the. Lasi non ne lahenlo, atovar lo la Bruce Lee, penan te helo nang lasi la Bruce Lee ahem ne dampo dei. Lasi nangtum ta laso video kelang pajutlo, nangke laso Bruce Lee aphan nangtum nangke, keklong dokto lam kaningje an ta nangtum nangke dei. Lasi non ne damponbomlo. To ke non neli dambomlo lasi next abang ke Langroi Para hini, lake second alangroi lo, laso ahem keli ke non Langroi hini kam nanglang dei, laso Bruce Lee ahem keli ke dei. Non adunthu alangroi parpon thu nangpo lake chek adolong si do, laso chek adolong ta parpon nang. Hai, lasi non neli ladak alangli Karbi Anglong alangphan si bang si buti he Bruce Lee te pulo, akur amen chinine tahai. Lasi non neli kompai kenelo, pini abang ke neli alang hem an abang ke neli humri dalo. Te kompai neli pensi nangtum ta theklong pam neli aphan chetong nangpo. Lasi non neli alangphan abang si neli nangtum ta chihu chipu abang ke non neli la alangli along si non abang ke ladak abang ke kedilo. Chavi chipu ta ini rapetpo, do rapetpo. Kardom dei Terang sangho. To lasi pini abang ke alangli helo Karbi Anglong pen hala YouTuber lo, alangli a-channel abang ke Solomon Video Ingleng pu do. Lasi ko-an ne pirthe adam si kethang ta Karbi Anglong ke arnivang ta alanglitum a-YouTube channel hadi 5500, 6000 ba 10,000 a-views do do. Lasi neli ta alangphan abang ke ko-an kele pen ne ladak si kevang si neli ta ko-an ne chepaduk pensi apor chen masi alangphan chetonglo lapen alangphan chorolo pini abang ke. To ante neli non ban nanglitum chinilo ladak YouTube channel ke Blaze Ronghang Presents pulo, do-an Karbi atum aphan ta neli welcome lo. Lasi puthot along ta YouTuber la alangli abang ke, lasi neli pini kopi athe si vang nangkok abang ke lapu henlo. Alangli abang ta rong aso le mene, Diphu town mene, neli ta chinine. Ta non chinilo, Diphu town majong kali, penang a, lasi neli vangbom abang ke neli ta vang nangkok athe abang ke alang nang ta lun kan thek o, kepachelai thek o, kangnek hani son do, funny videos te ko lason thakthak lo. Lasi neli ta alangliphan ke chorolo. Manam heri ne ta nangli abang ta kethek apo. Lasi kechengsi abang ke neli kevang the ke lapu ama vang nangkok athe abang ke penang YouTuber si abang alang kepaklang atum abang ke lapu ama. Ahok kadi ba chinine ta nangmar lo, kopi athe si Jackie Chan ba laphan abang ke ne comments penang do do. Bruce Lee pusi ke. Kepachelai le ne, aje da chingli ne kethek le ne, laso aphuthak si alangli hem pen kopisi chipri ba kachethan ma Karbi Anglong arat aphan pu abang si nangliphan abang ke nangji nangkoklo dei. Terang sangho alangli abang ke. Tiji nangli Blaze Ronghang YouTuber dak neli along nangkehumri. Alamthe abang ke Karbi Anglong arat mate all India sita labangso video ke kelang abang putih nang ke theklongvek. Laso abang aputhak serang di abang lo. Lasi Bruce Lee pu alamthe abang ke jasemet ke neli ke Bruce Lee kali, neli ke chethan dakpo dak Karbi Anglong Duarbagori Dolamara Sar Terang arong Samson Terang. Neli men Samson Terang. Lasi athe kong tu jirpo jirpi atum chepatar amo sensi nangli vang pen comment apitum lo, comment along chetheklong ahok lo ke alangli Blaze Ronghang YouTuber le pachorai alam kalilo ba kiputha alam kalilo. Lasi la Bruce Lee pu neki ra puthak thaning oi e lasi Bruce Lee. Nesi kenam pa Jackie Chan. Di, halabangso film kadokave langdam pulo tangte kachiteng lapen lam aputhak sita hai un-e, tobon sita alangli si ateng nangdo. Kepachelai nangnak. Kopiloma kepachelai kadhem alitap nangnak. Sita neli kipu dam adim lang abangke itum Karbi Anglong kachari atum aphansi neli ke ketuluna dam. Lapulo tangte kopilo oso chengpi rai nai, thip ta thekthe, ako bang hadak pathip longle. Neli labangso Bruce Lee, mate non nangkirunji kechang, labangso video neli, kopilo bang nangpachingit kipu dam alam nening ta chikuni damlo. Lake oso chengpi rai nai, council asar aphansi neli kejong dam alam. Oso chengpi rai nai, thip ta thekthe, bang hadak pathip longle. Jo, labangso alam aputhak pen ajoksi, chenamlo pu neli, pilo Bruce Lee nangkir aphan ta ning oi-edetlo, Jackie Chan nangkir aphan ta ning oi-edetlo. Lake neli kelang dam, neli ke study dam, neli ning arlo kamatha dam pen kachetong alamlo. Jackie Chan lapen Bruce Lee pu nangkir dam abangke lahelo. Neli jasemet ke neli ke labangso video abang nangkir dam pen ahoklo pu neli kachekrong damthu abangke lahelo, oso chengpi rai nai. Bruce Lee, Jackie Chan, kachetong thekpiklo tahai mene, lam ta thekpiklo tahai mene, seta alam idea abang pacherai nang na. Ahoklo, neli pacherai nang na. Seta neli ke ning aklong nangji thandaklo. Dei, amonit si idea lo neli ke, labangke un-edetlo. Ke la neli abangke chedondun dedet tahai, chedondun tahai hedi. Seta Bruce Lee binong pu abangke non nangli abangke laso chethan ateng ke kachetong ta thekthe dei. Kung fu karate ta thekthe. Seta hala rat abangke Bruce Lee pu nangki-ir abangke koson nangli kachetong nangsi hatum Bruce Lee pu amen kachelonglo baba nangki-ir ma pu alam nangli chechini pamle putet. Labangso alam aputhak abangke kopi asai pen tong nangki-ir atum ke aje amonang nangchingit pen tong nangki-ir cholo ne labang chechinine. Seta hala abang nangki-ir dei ba phita ning oi-e dei, ning oi-e pu neli chematha dam abangke Jackie Chan Bruce Lee pu la ta ning oi-edetlo seta halatum ke ahok si kachetong, ahok kachetong angbong sitame hala, kopilo ma ahok kachetong kali dei nang na. Lalo he, ahok kachetong kali dei nang na, pachalai, pachakai pensi chetongpo, chepai rong chepai det titi. Jo, labangso alam aputhak pu ning oi-e Bruce Lee pu nanghang ta he. Rong ata ho. To. Seta neli matha damlo, penang Karbi Anglong abangke Bruce Lee nangkir abangke la nangli chu ajoine si Bruce Lee kachinglit do pensi Bruce Lee pu nangkehir ma pu nangli, kosonsi kalima kelang ma, kosonsi laso achu achibi ma, alamthe chethan ni ma. Lake neli akenang do ison. Ison neli akenang do, kenang pleng petik ke labangso achu ke pusi mo longle klo do seta dokok tahai. Lapen kenang jongsi plengdet pulo tangte, la non ansi nyabong si chingtip tadi. Tangte choro parlo, ta la Bruce Lee abang kung fu karate the jongsi pirthe abang abang kepahai detlo detlo. Nangli abangke lam lun kan kepachelai, di rat ma kethan kinung kepare ajoksi Bruce Lee ateng masi laso kethek kere abangke Karbi Anglong dolo. Lasi Bruce Lee pensi pangbar damlo, nangli chu pen ta dolo mene he, nangli aje pen ta. Seta kethek abangke Bruce Lee atengsi kethek kerelo, lasi alangliphan abang ta pera ke abang ta choro parlo, lasi rat, Karbi arat aphan kethan kinung ajoine abangke choro parpiklo, lasi ni. Cholo nangli, nangkehumri pen angbong ta nangli ning arong ning kangsam chepaklang kanglo, bonsitame kelang arat atum angbongsi labangso ko like, comment, subscribe bak. Neli ahin pen kachiningri pidun abang ke la, non nangkahumridun pen alangliphan ale nangkepalong, ale kepidunji pen kacherap kachetongdunji amo abangke like, subscribe, comment, Black Ronghang YouTuber aphan kanghon kangjinso do pulo tangte la kadokave pidun ingot, neli ahin pen alangliphan ning kangsam kardom pilo, kardom. Ante non eso neli alangliphan chiri nangke hala Bruce Lee pu aje chinglilo, achu chinglilo hedi, rat pu nangke. Seta hala action pu thek ateng ateng hedi, ilitum Karbi pu nang ta kwan thek dun, ka kung fu karate kachan pu kethek deti. Lasi hala hi aphan rat aphan nang hedi. Thengon thekthe na isi hini kung fu nang he, kata kata ba, kitur kepeng isi as paklang ni man ke rat aphan. Aja ba, achu a style he. Dang ba ego hade hade. Ami paro. To. Ne, na tu nang lai bo di ho. Nang lai ho de ho. Oh, Bruce Lee to. Paman ho. Ake, ka paman ho. Ka paman ho. Oh, oh, oh.